Lynn a nocht tá Nuala Ní Scolláin. So is múntóir yoga í Nuala, bhíonn siad teagas yoga le daoine fás agus le páistí chomá in ionad Gaeilge agus clubanna óga i mé firste. Tá 5 bliana de haithí eici ag tror rangan amachnamh agus yoga. Is féidir leanúint ar Instagram agus an handle táí ná @yoga le Nuala, agus ar Facebook comá agus @yoga le Nuala. Tá mé chun iad siúd Roinnt sa bhoscateat an is gan second agus marin le cúntas YouTube Nuala comá. So go banúsach sa ceard an shop be meascán de clochta yoga agus áchas gur féidir a dhéanamh le páistí san naíonra. Bé ólas á Roinnt faoin na buntáistí a bhaineann le yoga a clochta le páistí yoga agus ledna chun na Gluaiseachtaí a bhuana sa seomra ranga. So, to make súil go mór le seo, so inis an Nuala mas míon leat a leanúint ará. Tá me chun. Yeah, so Démar tá sibh is leis an Nuala. Tá mé sig súil go mór le seo an Nuala le heid deanta go mar Zoom nó le scolanna, so tá mé ar bís go sin. So an céad rud a tá muid go le dhéanamh má tá sibh compordach na machnú bag a dhéanamh. So tá mé go gach daine a chur ar tost ar 5 second. Hier é beidir go dé glaat díí a chur ar tost. Me sé. Leis go chumé tú bra. Bhí mé just arán sin mar a diggin sibh mé mar tá te géala gáilíogam. Breis isteach i ggéanam agus míúí mé an rud atá rágam. So, ar dús, is féidir le bheith iwar sí, nó iwar lí, go bhí rud is fardíh. Tá muid han na súla a dreidim a tatú compordach. Mar a bhfuil is féidir rách na súla a islú. Agus tá muid han second a thógalinn seo. Just le ligint in foiineh sacrú séis. Gach seans go raibh tú ag deafhrú agus tú ag géirí theachta an ceardlainne. Tuairtí muid coppla second dúin hían. Nes dírí de ard ar de anáil. Go dé mar atá de anáil ag bogu. Mu sé gasta, nó fada. Ní muid géirí an rud a athrú faoin anáil go fáil. Go ddíreach ag tuairt fáidir. Go dé mar atá sé ag bogu. Inis, dean hí muid iarracht an anáil a dhéanamh rubbag níos stifne. Ní géirí an anáil a tharraingt síos go bun do bhualadh. Ní go maithú de foiineh ag sacrú síos de réir a chéile. Na tá tú iad a hí, dean iarracht do chrá drama a dhéanamh jazz fada. Ba tá tú go fáil a géirí a bheith compordach. Dean na matáim, sanai, jazz bug, an spás idir na málaí. Na matáim ar fad hartar na Gluaiseachtaí. Ar an chéad anáil amach eile, lig den bhrolach ar í ionta bug. Bogu de ard ag an Gluaiseachtaí yes.
Ag ligean den lá omlan hún Gluaiseachtaí síos go bar na méire iarraonnta bag. Ag tuairt de ard ag do Gluaiseachtaí clé. Ag ligean den lá clé omlan hún Gluaiseachtaí síos go bar na méire iarraí jazz bag. Bugú de ard ag do bhulla ganis. An chéad anáil amach eile. Deanaíoach do bhulla go dhéanú bug agus gur féidir leat. De ard ganis ag teacht ag na Cromhainn. Ag deanaíoach na Cromhainn i dhéanú bug leis an chéad anáil amach eile. Bugú de ard ag do Cromhainn yes. So an písa na bhuailin an Corp leis an cas. Ag deanaíoach den Cromhainn yes i dhéanú jazz bug. Ag bugú síos ag na rutíní so bun an cas ar fáth. Ag deanú an cas yes jazz bug. An sál go dtí na baracíní don cas yes. An chéad anáil eile ag maithú an spáis sin na géirí bug. De ard ganis ar an Cromhainn clé. Ag deanú an Cromhainn clé síos go dtí de sál ar an cas yes jazz bug. An sál go dtí na baracíní don cas clé. Leis an chéad anáil amach eile ag géirí jazz bug. Tá do Corp omlan inis ag maithú bug agus séir. Tá de anáil ag bugú isteach agus amach go fadalach. Le gach anáil amach tá tú abalta an Corp i dhéanú bug níos buige. Machíonn tú an anáil isteach ag tógáil de Corp. Agus machíonn tú an anáil amach ag fréamhú de Corp. Gardú agus ag ísliú le gach eile anáil. Láthair i do Corp. An anáil ag bugú an Corp an Pháistí. Tógáil second inis. Just le bheith a láthair le do anáil. A láthair i do Corp. Go díreach mar atá sé. Galanta chairde. Inis go háan fadalach. Just tó Gluaiseachtaí buige leis na labhraithe agus na méire. Ag ligean den Gluaiseacht sin bugú amach sa Corp. So ag bugú ar bhealach ar bí. Go bhfuil do Corp i géirí bugú inis. Tá ag an Corp a gcónaí go dé tá dí. A mo síniu mór di hurt cos leis an chéad síniu a ghlacan tú ar máidín. No beidir go bhfuil tú géirí seasamh agus na Cromhainn a bhugaí ó tíomh go tíomh. Go bí rud a tá dí ar do Corp.
Tóg an tam sin le héisteach leis an éis. Agus nuair atá sibh ré, is féidir na súla oscailt. Agus curthaín muid tús leis an cur láthair, so tá cur láthair deanta agam dír, agus dúí sibh cúpta seo deanhí mé roinnt le céire. So, seo Ióga de Pháistí sa líne, lomsa Ióga le Nuala agus le Gaeloideachas. So, cén fá a ndéanfa Ióga le Pháistí sa líne. So, tá gá gré de Ióga an, well, tá cud mór gré anna dá an, ach cud dá is I gobar leis an anáil, pranayama, cud dá ag bogu an Corp, sin asanas, agus an cud eile ag deanú machnú. So, nuair ligan tú an Corp a bheith omlan mar atá sé. Agus ní gá go mé machnamh tú I de lé naíonra, is féidir machnamh bhí anna agus tú amach ag siúil, agus seans cin an cud agah sin an éis, nó leo, nó coppla rud, éon rud a ligan dit bheith jazz comparach. Gur mai go céire. Tá mé just bhí mé airdeallach teachtar ás agah an sin. So, ag level physical, neartaíonn Ióga na matain sa Corp. Le aithne a tuimead léin seo is le clachtú rialta tá gceist, so bhfuilhín díobh písabal clachtú a dheanú leis na Staidiúir nó na Gluaiseachtaí a tá mé chun a thaispeann díobh an acht. So mé dheanann sibh sé iad ní thugad sé ach dé momentart, béal sé a bhád níos fosa agah ag teagadh seo don na páistí, nó seans gur Iógaí sibh hana féin, so tá agah seo ar fad. But ag level physical, caitheann sé cáithríoach sa Corp cumáid, caitheann sé seaasfach sa Corp, méiríonn sé cumas aróbach sa Corp, méiríonn sé tiú na scabhóg, agus tiú na scabhóg sin an méid gur féidir leis an scabhóg thóga le seach. Agus an méid is mó gur féidir linn sin a bhéadú de gachtainne sé níos fearr. So an páiste níos comfortaí ina Corp, nuair atá aithne acu ar a Corp agus go bhfuil siad fréamhaithe isteach leis na teachtarachtaí atá an Corp ag tuairtífa. Agus bé tuiscint níos acu ar an anáil, agus an slí go dté glán anáil úsid go háirithe nuair atá imní orthu nó tá siad ag maithú nervbhaiseach. Tá anáil inta úsideach dúin ar fad, úsidim má anáil coppla an anáil le bheith fiúne. So ag level maithú nach, agus seán dóid gur tháinig mise ag Ióga, fuair mé sé faoisiú gabhanta ó bheith clachtú Ióga rialta, agus seán fad gur maiile mé hagus níos mó na antí physical a bheith fiúne. So nuair a churann muid na clachtaí seo in áit go luath is scéalann fáiste. Is mó seansa tá an go leanfaí siad leis, agus bé teanna th dearfach ag sin ar an fáiste ar feadh síal. So bhrálam de mar ag gur álas ar bhí agam sa faoi Ióga nó machnú nuair bhí mé se óg, mar is leis iontaach é. Codíonn sé lá imní amhainistú, codíonn sé lá le rialú maithanach, caitheann sé féin bheas, codíonn sé le páistí atrua bheith acu do líne eile. Sin ag aithinn nuair a duine eile brúnach go maithíonn siad ghfuil siad géirí taú lá, agus fásta ghfuil siad abalta ra ghfuil siad sin brúnach nó ghfuil takeíochtaí orthu, agus is skill iontaach sin don síal dúin ar fad ar éis. Codíonn sé lá fasacht a bheith acu ar a Corp. Agus sin uair go háirithe nuair atá tú integríthaach, bhíonn an Corp ag tuairt teachtarachtaí de réithe ama, agus uaireanta níon muid ciúin golóir nó a deaghfuil golóir leis an Corp féin. Le fisa bheith agin cé atá an Corp ag géirí arálann, so taigeann sé amach ar nós pean nó beidir tinnis nuair atá tú tin ar éis eile,
tún corporálach go gaiithí tú sás a hógal, agus go sé de táhachtach an sás sin a hógal nuair tá sé bhuair. Déala chudíonn sé le fasachtar an Corp. Agus chudhórda sin buinn sé leis na maithe a bhíonn sa Pháistí. Fiú daoine fásta, bíonn sé de deachar is cimime le ggótha ceardlainne agus bhí siad arálinn cyfiad maithe go dé glad a aimimnú. Agus bhí sé de deachar, so tá sé deachar aginine focail a chur le maithe. Tá sé de deachar ag Pháistí mar a bhfuil Virginia ag tuairt na focail sin dífa. So codíonn sé lá na maithe sin a réalú nuair atá sáca dé atá an. Agus codhhaid in am maithíonn tú maithe sa Corp. nó nuair atá tú nervhaiseach mar tá mé sé inis, maithíonn tú é ra bugad dólaigh. nó beidir gnéironn tú de mí hochar. No uint de maithíonn daoine ana chleagan agus ní féidir lá smaoinú na mars ceart, nó iad híana a chur láthair mars ceart, agus nuair a tharlaíonn sin le Pháistí, níl sacu an dóil le plé leis, agus tagann sé amach ar nógus tantrums nó ag scartí agus ag beici. So, codíonn sé le sin, agus is codú mhór sin de gach duine. Caithíonn sé cleachtú airithis. Agus an rud atá gceist le airithis na a bheith a láthair sa bhaimite seo. So, cod is mód in am tan intí na géirí muid a chonealt integríthe, agus bíonn si tú ag smaointú ar na rudaí atá le deanú agad, nó ar rudaí a tharla. But codíonn cleachtú airithis leat sos a hógal agus fis a bheith agad gur bhfuil muid deartha le bheith an híon seaithe sa deanú rudaí an tamar fad i láthair in ar go dtíreach mar antá sé sin an ceachtas mó atá ag Ióga de gach duine. Codíonn sé leat. So tá coppla cleachtaís an de Pháistí agus tá coppla Acmhainní ar líne atá agam díobh mar chud den chur a láthair. Agus úsaidir daoine céaran nó óga Ióga deanann sé sin ceann le píos seaclaid nó is féidir é anú le torthaí nó aonrad mar sin. Nuair a churann tugann tú píos don Pháistí de chuir a téithríil tú héan sé galanta, churann tú píos seaclaid ó dúsait mé se i de bheith agus maithíonn tú brisin tú aithna sí, so deir tú go dé mar a bhaithíonn an seaclaid im a bhéil, an cruach, mó sé cruúan ó bug, an sin tagann tú hiag an blas, so ní íhann tú ag a gasta, ligann tú dá lá a de bhéil. Agus bheithíntas ort cyféad blasan a difriúil atá. So sin cleachtas a bhain Pháistí an soltas, but a coppla ceann eile mar chud den chur a láthair cumáin. So codíonn sé lá le cimhne agus ard cumáin, agus sppragann sé cruthíocht agus saolaíocht sa Pháiste agus a naoine fásta. So sin na buntáistíar citeige a dhéantha Ióga le Pháistí sa naíonra. An céad rud eile ná an Corp agus seans drastal me siúr géalscoil naíonra bhí géala agin sa teach, agus bhí cod den na focail nach rórálas agamsa in nílig nuair a thosaí mé i gáil den má cleachta Ióga. So rinne mé léargas bag an seádaí just le chur an Iódaí. So i Ióga tá muid caintear mullach an cin, so sin bar an cleagan ar fad. Agus síníonn tú sin in airde a gcónaí, na tá tú cleachtaí nó nach bhfuil. So codíonn sé linn sí suas mar is ceart an crowd rama a chonealt jazz fada. An édan, sin spóas trasnan sin, agus deanhí tú, ma tá tú golden cinneal machnú le na Pháistí, is féidir bogu fríd an písí seo den Corp in éadí bharálach déatha gceist. Na málaí, sin dá písa gróige, gus ceann na suala. An géal, sin písa sin ag bon an ai. Gualan nó gualaí sin an olra. De 8 nó sílam gurirt mé se brolach, tá coppla rud a dachraí mé le freastal ar géalaigh canoin seala.
So de 8 sin an sin, ba tílam gúirt mis bralach sa bhaacnú. De Leagán sin an pulbagata agin fád a lá an mhulad. An rasta nó céal na láva. Na cromáin, cromán nó cromáin. Rútín nó rútíní. Léir agus léirithe agus bara cíní sin an bar fád dearthain gráil sin arolalas agus fád. So, hí mé godáisbanna mén stuff sin bhí mar níló siad arolalas agam, seanscoil siad arolalas agam siar fád. Agus codúí sé libh ó híh sealbhú teanga agus donna páistí fásta. Seo leagán amach de Ióga agus ri mé ceamar ceam. Agus ní seans Acmhainní sib úsáideas an rud omlin, is féidir just PC a dhéanú le fréamhú sa Corp is leor sin de clachtú le Pháistí Óga. Ardar an anáil is leor sin de Pháistí Óga an moscailt sin an éag de te bheith cinneal a bheith machnú nó a bheith líne súla dreidte. Bháil hín dit a gcónaí rubag macna bhíanú rih na Staidiúir nó na Gluaiseachtaí agus i deireadh Ióga sin an pieces bar le gachtainne se bhasna sin machnú guraid ag an deireadh. So ceam hían, lí síos mas féidir, nó is féidir é dhéanú le de chleagan ar an mór, seo donna páistí, seo cinneal ordaithe tá sibse ag So chur ceáil nó fuaim suamhneach a gáil, tá chud mhór fáil ar YouTube agus tá chud mar chud den chur láthair, ba tá sampla dá híos. Éirí ar na páistí na súla a ridim na tá siad compordach. Agus is gá é airdeallach seans nach mé deachú géirí seo dhéanú go háirithe páistí atá imníach agus iad a gcuideachta daoine eile. So mar tá na páistí sin mar bhfuil siad a géirí na súla ach dreidim, is féidir lá rác na súla a ísle agus is leor sin. Agus tá si táhachtach más a bheith bhí na seo, is féidir leis na páistí, an considered me. So an ciad ceam eile de ceam a chéan is fréamhú sa Corp. So sin an písa den machnú ar rinmuid ag bogaí fríd an Corp. So bheith sib sé ag bogaí fríd an Corp den na páistí. So Jan de ai, Jaspag, an spás ar na Málaí, de Gael, agus an Gulfríd na rudí ar rinmuid dinne an sin. Agus le linn de seo a né díh na páistí a chinneal chur suamhneas sa chud sin den fréamhú. Is féidir ceisna chur orthu ar a dé mar a wahíonn an Corp aniu, bhfuil sé tuirseach, bhfuil sé moscailte, trom nó éadrom. Is féidir just a rá dé mar a sé wahíonn cumáid, mar ní minic chuir muid chéan an ceis sin ar an chéan, agus bheithhainte certain méid a hagan fríd nar chuann tú ceis sin. So an bhfuil de intínta brítheach nó an bhfuil sí suamhneach. So sin an céad chuid an fréamhú. So ceamadá sin ard ar an anam. So orthu an anáil a chót chuideara ar dús. So gáíon rud a achrú faoin anáil, dé mar atá anáil ag bogu a de Corp, dé na rudaí a thugann tú fáidir, agus tú ag anáil, cén áit a thosaíonn sé, cén áit a héan sé an dhé sin. A naithníonn sé bhéir fuair go isteach sa Corp, agus tú ag anáil isteach, agus sé ag fágal de Corp leis sin anáil amach. Chur a gcimhní dífa nach bhfuil an Corp ionta cliste. Dé de codanna den Corp a bhagan leis sin anáil isteach, agus dé na codanna a bhagan leis sin anáil amach. Sin orthu iarachtaí anáil a dhéanú an anáil a dhéanú níos duimne, ag deanú iarachta an anáil a tharint go bun an mhulag. Tuair nómad nó gádaífa an seoig an deireadh go thomlinn a gúnas mas féidir i láthair sa Corp agus a láthair leis an anáil. Agus béid páistí ag bogaí thart agus ag éirí agus réithir fiúil agus tarlaíonn sin
So caihi tú bheith ionta sóla agus well caihi sibse bheith bhí, but nuair tá tú géirí orthu a bheith soccer agus a bheith anáil, caihi tú a bheith ionta sóla sin. Má tá pláistúir bí nach bhfuil a géirí lí séis, aber lá go dé gláide sí séis ar ag mór leis an caigan séis. So an céad rud eile dhéanann tú na mosclaíon fiad. So an éadí fa bheith obair leis an anáil tan tám an leis an Corp a wascail éis. Ar na páistí leagán den anáil peiliú ar an grá rithim. Ar thu Gluaiseachtaí beaga a dhéanamh leis na méras na leire herdús. Dus dig mascot sin Corp dé ar né mar an muid seachú. Agus an sin éirí orthu an Gluaiseacht an bhéadú sa Corp. Ag bogadh na géagas, na láwas, na cosa. Agus is fearr liom sa ar machnú nó yoga a dhéanamh im lí. Ag seans nach féin spás agah, so rinn sib sé tá méid déanamh ar saí, so is féidir sin a dhéanamh cumáid. So ar an Corp bogadh in íon slí atá sé géirí bogadh. I chur a gibhne dífa go míana sig an Corp go dé na Gluaiseachtaí atá d'íthir. Beidir ag síniu ar an slé dhéanann tú céad rud ar maidin, nó ag tuairt baril go deasa dú na glúine seach ag an nacht, maithíonn sin galanta. Agus inis an céad ceam eile na tan táman le bheith in ar saí. So seo na Gluaiseachtaí. Tá cud mhór Gluaiseachtaí an a chiil mé go ndeanfaine go deas Pháistí. So seo leagán amach do rainn Ióga do na Gluaiseachtaí nó na asanas. Agus tá seo le briste síos agam daobh, but níl bailach ar bhí níos fearr le seo a ólam na chun é clachtú tú chéan agus duinear bí atá clachtú Ióga acu bheith was acu cé cumáid agus amach chéan an Corp in é rubba Gluaiseacht. Dé momentin a an le chéad ar maidí na stóir sin. So an céad ceanna tá agin na an Leagán. Agus gachar atá na Pháistí ina sé, éirí orthu molach an cin a síniú drán síla an crowddrama a dhéanamh jazz fada. Ar orthu é cinse go dé leáin na crowd a sitse a wathu, ag fréamh isteach san urlar agus iad ag tógáil an crowddrama an airde. So sin an Leagán. An cat agus an mhá, so boghí siad go dtí na ceithre buin an sin, agus spréithí siad na méra amach, agus deanfaí siad ar dús titin an mhullad costa le cat, agus is féidir leat éirí ar albog a dhéanamh is brálá sin. An céad ar eile tógann siad an drim ag brú an urlar ar thiúil, agus sin an brálá ag deanamh múin sin, so hín díobh sin ar chríal. An céad rud eile na téann tú arás ar na ceithre buin, agus an sin tagann tú isteach ag an madú sínte. Agus journal na páistí le chur a géal bhfuil rubbal do gachu ag bon na drama an sin. Agus so téann tú ar na ceithre buin, tógann tú lúb sa leirithe, agus tógann siad na rubbal suas agus brú matar thiúil leis na mláha spréite amach, agus ag tógáil an rubbal suas agus siar. Agus is féidir éirí ar thu Gluaiseachtaí beaga a dhéanamh le linn aon chud donna Staidiúir. So san Leagán beidir go bogaí siad an Leagán ó tíomh go tíomh, nó an ligant an smig titim na dránach, agus i gáil trasna, cearcail móra an sin, cat agus blá is féidir na Leagán a bhogaí ar éis. But an madra sínte go leis go mé sé clachtaithe le madú. So an madra sínte is féidir éirí orthu an rubbal a bhogaí ó tíomh go tíomh. Agus ní ann tú na Gluaiseachtaí seo rá agus chuig anáil na amatíil bhéil siad mar. So an céad rud eile ó madra sínte, chocaí siad le ar seaasú agus raithí siad ag Staidiúir an slíú. Agus le Staidiúir an slíú seasan tú suas go hard, má leach an cin ar éis ag
spréo a drán síláil, crowd drama jazz fada, na cosig brú a matar hiúil, agus na méra sin síis. So, sin an sléo, so tá si costal a sléo an gala amach an tíb, agus bar an clagan sin bar an cléba. So an ciad rud eile na an crán, so éiríonn tú orthu na an maithan ar fad a bhugaí he cosáin, agus an sin bogaí suas leis an cosa eile, so be an sal a deagháil leis an tíb a stí don cosatá na seaasú. Agus is brála an ceann seo. Ma tá deachreachtaí ar bí an ó híh carthraíochta is féidir go tíb le bála le sinna dhéanamh. But an tamar fad an crowd drama jazz fada. An ciad ceann eile ná tá si go lig an líéis agus deampí si dreithid, so ag lí siar deanú an crowd drama jazz fada agus ag bogu an Corp síos a drá na sala. Brún tú na lawa seach sa wata an tíb, brún tú na cosa seach sa wata agus tógan tú na cramain an arde. So tá tú cosa le dreithid, dig le carbal gulf fuút an sin. Agus sin na Staidiúir ar fad a tá mé go a haiscin díbhanach, agus an sin an tam le de cí a leganné sin, agus an sin deanú tú machnú bag lá an sin, agus ní gailgur machnú de fada chun, it's just arder an anáil. So tú seo a le briste síis agam, dé ar né, dé mar chuann tú seo a láthair gachil a céim. So ar fellachan, so sin an sin nuirí mu gin ar sí. Ar na páistí a bhéin ag sí, ag maithú na crabha site a deagháil leis an urlar nó an mata. Ar thuis sí suas go hard ag deanú crowd drama có fada agus gur féidir, agus ag síniu fríd molach an cin. Ar thu na súla dreidim a tá siad compordach. Ar thu an ard a thuirte ar an anáil. Ar thu tuairt fuideara go dé mar a bhaithíonn an Corp sa chrú seo. So seán ar a tagan an airithe isteach. So a láthair sa Corp, ar tá tú ag sí sa chrú sin go dé mar a bhaithíonn an Corp. Beidir maithíonn siad ag láidir, beidir go bhfuil tú ag ar lí séisiúéis mar tá sé deachar. So a gcónaí germs le páistí, má tá tú, maithíonn tú rud a gine do bholaigh sin, na matain ar fad ag muscailt siús, tá si a le ag muscailt, agus is brala sin, germid máidí matain. So ar thu sin a thuirt fáidir, an tamar fad a rá lá, go dé mar tá de anáil ag bogu. When it's just teanga into sprago, so our kekuládger agus atá siad. Is féidir ar thu saoilú go bhfuil na cosa le sciathan a ceardlainne agus na glúine a bhógaí suas agus séis, so sa chrú sin leis na cosa le chéile agus muid an RC. So an cat agus an mó. Rahí na páistí, nó rahí tosa lá le taisfin dífa tá méid deanú. Rahí siad ar na ceara buin, leis na méra spréite amach. Ar thu an urlar a bhrúir hiúil leis na láha agus na cosa. Ar thu an drim a luba ag tógal an drim an arde agus ag tógal an smig a seach a drá nachta. Tá an chrú seo cosa le cat ag síniu, so ar thu miau dhéanamh. An sin ar thu ligand den bhfuil kitchen síos a drá an urlar an ceann agus an ceann a thógáil. Tá bollag síos cosa le bollag atá ar bhá. Agus is féidir ar thu mu dhéanaíonn seo, agus dean an Gluaiseach seo fa chuig. Madra sínse. So ar thu a rééis go arráisir na ceara buin in dhé an cat agus an mhá. Ar thu saoilú gur madra iad le rubbal ag bon an drama. Ar thu na leirithe lubu le bheith deagháil le sin agus an rubbal a thógáil suas agus siar. Tá an clagan an ceann ar an dá lá ag an mhar, agus tá siad ag arc ar an dá chas. Is féidir lá bhuafuaí dhéanaíonn seo agus an rubbal a bhogaí ó híad go tíobh. Is féidir fannacht an seo ar fáid chuaigh anáil, agus éirí ar thu teacht arráis ag na glúine arís.
Staidiúir an slíl. So na páistí teach le béna seasamh, arthú na leirithe a spréo amach agus an dá chosa bluaisteach san urlar, ag brúan urlar hiúil leis na cosa. Arthú seasamh suas go háard agus ar féidir le molach an cin ag síniú a drá na spéire. Arthú na láha a síniú amach ag an dátaí leis an méara ag síniú síos a drá an urlar. Agus Staidiúir deachar seo cé go an cumar nachfuil tuach ag seasamh, but maithí an tuéis inta mai mar staidiúir leis an Corp an nearta. Tá siad cosa le slío an seo leis na láha ag an dátaí agus an molach an chin cosa le bar an tréfa. Fan an seo ar fáid chuig an mé chun súil ar an tám. So an crán arthú amach na bog isteach i cosa amháin. So tá muidir gulfríd an stuff a bhain muid fríd i gach ar na léire sin. So chuircéist arthú an féidir lá fanna cartham ar cosa amháin. Mar bhfuil siad abalta seo dhéanamh, arthú fannacht an seo ag deanamh iarachta a bheith cartham ar cosa amháin. So just ag tógáil cosa amháin agus ag seasamh ar cosa amháin, mar bhfuil siad abalta sinna dhéanamh is féidir lá just fannacht an sin go go nachraíonn sin sú le cleachtú réalta athróí sin gasta. Matá siad an é seo dhéanamh arthú an gluain a thógáil amach ag an taobh agus bun an chos a chur deagháil leis an taobh stíd an chos atá ina seasamh. So is féidir leis an chos a bheith an áitirbí seachas ar an gluain os cionn nó síos faoi. Arthú seasamh suas go háard agus gur féidir agus ag síniú molach an cin an airde. Arthú na láha a chur an airde ag síniú na méara a drán sí lá. So tá siad cosa le crán an seo leis na láha spréite suas agus na méara cosa le Ióga. Agus is féidir lá na láha a bhgurú hí go taobh nuair atá siad níos stúma ar na cosa agus chuann siad a géal. De gráide chum sé géal gur mé sé an gé agus bí me frí hart go agus bí siad ag bogú taobh go taobh is brala sin. Fan an seo ar fáid coppla anal agus an sin deanna ar an tí bheile, so tá sé táhachtach an dá taobh do cránna dhéanamh. So bé siad ag bogaí hart chud mhór cumáid mar bíon muidir fad ag strahailt le sin. Ma tá siad ag strahailt siad féidir lá gáil taobh le bála, chur a gcéimhní ddícha ar fad go mugan crins agus na géige, so ní bhíon crán réo soccer, so is rud dearfach sin. So an dreithir, na páistí lí siar leis na cosa a deagháil leis an urlar. Arthú an Corp a bhógaí síos a drá na cosa. Arthú an crowd drá mai dhéanamh cú fada agus gur féidir go dtí go maithíonn siad gach chud den drim a deagháil leis an urlar. Arthú na láha a síniú síos taobh leis an Corp, na láha ag brúisteach san urlar. Aber lá brúisteach ná sa bhreis sin, aber lá brúisteach na cosa agus na cromáin a thógáil an airde a drá na spéire. Coní brath na súla an airde agus sin leis an mhaine le chos an siúnar atá tú an airde mar sin bogan de bheithin isteach i do chud Gluaiseachtaí, so ná bogan cleagan just aber lá art sa spéir, suas ag an spéir. Agus fanna an seo ar fáid chuig anam. Nes tá sé galanta tá go nachfuil in aimseir a gin bhí lethir ach go háirithe san saoirí bíonn sé inta jazz na Gluaiseachtaí seo a dhéanamh tíobh amuí, agus is féidir seachas machnú a dhéanamh na tú deanú sin is féidir leat machnú a dhéanamh leis na scama. So is bra leis na páistí sin, is bra an híine, ní ghlachan muid glóir ama le bheith in our lé garc suas sa spéir. So Iarn tú arthú just lí sé sin dhéon cleachtú agus arc suas agus tuairt leis sin spéir a thuairt chu deara agus go déanana cruúthanna atá ar na scamal, go déanana le aithníonn siad an bhfuil sé bogaí gasta, an bhfuil sé bogaí má, an bhfuil chud mhór scamalan nó bhfuil an spéir gharm agus ar 9 ucht do gréine atá sé ite té.
So sin iarthú teach síos go fadala. So an céad céim eile, bhí muid bug her go sin hana féin ach le de cí, so seo sibhasna, agus is fearr seo dhéanú i gléisís. Fearr lomsa cibí dhéanú i malí. So ar na páistí lí siar agus iad chéanana dhéanú jazz compordach. Iarthú bugaí hart go dtí go maithíonn siad compordach agus gur féidir lá a bheith soccer a bacóir a bhéin sin. Soccer agus séamh. Iarthú na súla a dreidim na tá siad compordach agus leagán den inniu soccer síis in dhéan obair cruúir sin ar fad a rinniu. Aber lá gur seo an tam gur seo am le bheith suamhneach agus le ddíirí isteach ar go dé tá go réid hí istí don Corp. Ardar an anáil a rééis, so iarthú an anáil a bhórt fuideara is féidir roinnt céis na mar seo a leanana sa chur. So seo an codra rinmuid ag an tús, an bhfuil an anáil ag bogad scogbutha nó go má an caite dosíonn sé sa Corp cad tean sé na dhé sin a 19 sé bhéir fuair. Sé nach bhfuil an Corpaí de cliste, go dé na codanna don Corp a bhagan leis an anáil isteach agus go dé na codanna a bhagan leis an anáil amach. An sin arthú iarachta dhéanú an anáil a dhéanú níos stibne, ag deanú iarracht an anáil a tharint go bonna an mhullug. I chur de gibne dífa a gcónaí nach gá dá gol go bon an mhullug, but I drá bon an mhullug agus pláiste ar bí atá inta imneach. Bíonn sé inta deachar acu anáil not just pláistí muidir fad. So ma tá trauma nó aonrad ar leith páistí nó ma tá imní just acu bíon tionthir agus sin ar an diaphragm a tugaín agus sin rud a ligean den na scáil go bogadh sa Corp. Agus uaireanta ma tá sibh rá imneach nó gur tharla rud gin bífa ní bhgan sé go fearr sin, so beidh sé deachar acu anáil mór a tharint. So tuair nóid nó gá dífa ag an deireadh ag Eunice a láthair leis an Corp a láthair leis an anáil. So ag obair leis an anáil le páistí san naíonra agus tá an go déag sin a bheith dúchlanach. But is bra leis na páistí anáil an bhlún. So sin nuair a churann tú de láha hart ar do bhullug, hart fan natural de imlachán agus bíon an dá bar na méra a deaghfuil don dá lá, tugann sin anáil isteach ag mhullug agus is féidir leh seo réal in éis mion leh na láha hart ar an mhullug, hart ar an imlachán. Dean éireacht de bhullug a thóga leis an anáil, so na anáil ag bogadh go bon do bhullug agus teagann na láha amach cos le balún. Agus ligeann tú den air go amach teagann na láha le chéile ar éis. Agus is féidir le blue so or dúistear hí so déan dachas fearlah so seo an dacha bheits ar blún. Tugann tú an blún, but tá blún tíh stíad do bhullug so caiithí muid arsáideach bhuisid. Tugann muid anáil mór isteach, médaíonn an blún sa bhullug leis an anáil isteach, médaíonn an dach tá do bhullug an níos ar an tíh stíad tá sé ar an dach sin, agus nuair a scílann muid leis an anáil. Éiríonn an blún níos slú a réis, tá sé níos slú agus a réis ag anáil isteach, agus is féidir seo a dhéanú fuidé, agus is brá le agsáidú agus bíonn sé brá, tá mé sé géiríonn dathachra agus ligeann tú dífa sin a dhéanú. So sin ionta úsaideach le Pháistí Óga, an céad ceann eile, is féidir le seo a lig a phríal cumáin, tugann tú de lá. Bogann tú méar amháin bun do ordal, tugann tú anáil isteach go dtí bar an ordal, ag bogadh síos an lá leis an anáil amach, ag anáil isteach a rééis ag bogadh an airde go bar, ag anáil amach ag gol síos, ag anáil isteach go bar de bhéir, ag anáil amach cat síos, ag anáil isteach, ag anáil amach gan isteach agus séisian tíomh eile an lá.
agus cruhéin sin clachtú galanta his fúnar anam tú hían. Janam sé le magasaróg agus is brala sé agus sé sin in a choí mar sin ag bogún a láid ar na ména. So sin inta úsáideach de Pháistí Óga. So Roinnt pointí le bheith airdeallach orthu. Bí réidir faoi cé gur féidir le a bhaint amach le seisiún amháin. Tá sí le seisiún garid agus is féidir tóga leir in é sin. Ní bheith rang uair a gceist a riú. Dean éireacht anna go rialta ag deanú na Gluaiseachtaí chéanna arís agus arís, agus tá Roinnt stuff ar fáil ar líne má tá si géirí chur leis na Gluaiseachtaí nó a géirí iad a ahrú tá cud mhór ar fáil ar YouTube. So ná bí faoin cuma a tar na Gluaiseachtaí. It's an dóil maithíonn sé sa Corp. So is cuma mas cran mór stúmathú, it's go dé mar a bhaithíonn do Corp an sin. Tá tú gladrú an Corp de réir a chéile. So chuní spríú ní gada te bheith da réire le seo, agus sin an fá gan anam muid an tíí leis na hambíthe, agus bí an ansprí a go híon leis sprála mé. So cur gefhníad an na páistí go bhfuil an Corp ínta speisialta agus stréachta, agus bhfuil gach ile Corp difriúil agus speisialta. Cur gefhníad ífa gan níoró siad ní sláidre le gach clachtú. Cur ceisnar le linn na Gluaiseachtaí mar hampla dé mar a bhaithíonn seo deite nó an dogann tú aonrad faoi deara sa Corp agus tú ag deanaí seo. Beidir go maithíonn tí bháin defriúil an tí bheile sin inta nádartha. Caithí airithis sna páistí trí a clachtú tú chéan agus ag níú dífa go dé mar a bhaithíonn tosa sa Corp agus sibh ag gáil na Gluaiseachtaí. So uanta bhéin rá, hiaglam sa fumna clinstin in Gaeloideachas, déagla den ar bhéile, agus bhíonn si rá, yes, is féidir lam. So má tá tú sa féilechán is féidir na Gaeloideachas a thógáil suas agus siar, an déagla rud ar bhéh wathú tí de stíd an Corp agus tú ag deanaí sin. Is féidir le gachtainne tú ag deanaí. Is féidir clachtú airithis a chathú fríd gríomhaíochtaí eile, Seachas an rang Ióga dhéanú. Buin páistí ansult as cruhanna a aimsú sna scama. Tá Roinnt Acmhainní ar líne le taú leh an seo ar an sláin an sin. So ar lean an seo. Is féidir obair a dhéanú leis an anáil amháin gan rang na Ióga a dhéanú, agus beidh teanna thar dearfach ag sin ar na páistí. Smaoinní ar órang gur féidir le a bhórtisteach sna seisiún. So is bra lá sí láhasus hardacean den luscúpa gnan nisana. So is féidir le na hórain a úsid le rang Ióga dhéanú agus má tá sé deachar ar thuí díirí ar an tá sé deanú sin bailach iontaach leis an Corp Óga agus na rudí chéanna dhéanú. Ar bháin is bra lá sin ceann Gaeloideachas Gluaiseachtaí agus tá náascann sin le dananta agus rain ó Staidiúir an seo an fáiste an bhfuil cud den na hórain sin. But dúirtn go neart arolalas a go chéan gur féidir le úsid. So Acmhainní ar líne le taú le so sin náascanna ar fád tá machnú ar an anáil. Agus iad ar fád seachas ceanna bháin sílim le céaran a bhóga Ióga in dhéalaigh sin an méla ach sin an machnú le sin seaclaid. Machnú ar an anáil sin ceann a rimé héan machnú rachlú cófásaachta agus sin díobh sin í anthar sin le páistí, but heag libse tríomhain sin. Machnú garid sin ceanna eile in dhéalaigh, mindfulness with céaran sin an ceanna méla. Ióga suamhneach an chóirí le páistí choú, sin le céaran ó Ióga cumáid, airithis le céaran, sin leis sin scéar Hoberman ag bogí sin mar chud den anáil agus tá sé gáanta, agus cúla cethir ar scóil in sin rang Ióga, so sin ceann cúla cethir an chéad ceann eile sin muinteoir a dhéanann iad in dhéalaigh ar YouTube cumáid.
So walking díobh tríal a Winchester. So gur míle maigah tásúil an gur bhain sin solta sin agus gur waithí sibh gur sé úsáideach. Tá fáilte raibh ceisnar bí. Agus tá mé ar fáil mar bhfuil tú ar ceiste chuir tá mé siar fáil ar an seolaí rialh sin nó fríd Instagram. But creating mail and namaste. So is féidir le creating namaste leis na páistí. Agus an rud a chéalaíonn sin na aithníonn an solas anam an solas anat. So namaste a charde. Namaste. Bhí sé sin go hálinn ar fád nuair a hainte sin go mórlam. Second away to the Gary Huck the Rash could spell it. She'd have over into her stop. Oh, stop share. Yeah. So to seal gur when she salt the shin be curty misha and curl at her or file the Kira August chart away makeup Laura Sin go bra fad is félum to sin a Roinnt and sin a more cliff. Vi se sin haar vor fad fear úsáach agus tanavach choma agus sílam go sé cótáhaach sin an cinál sin rudde a chhlachta le páistí ag an níos grúpa sin. You know, sílan go mé sé bhád níos cotíonnta á seo amach ach go háras na bunscoilna, you know, tá sé níos cotíonnta ná mar bhí ach sílan go sé fearhabhaach so bhí sé sin fearhachar míad magad nua. Golóir termí nua an sin a déil me hain comá so bhí sé sin íach ar fáid agus an sin rud a ritlam ná gomach mu down ná gomach siúse an tafid seo a chur a siúil seo marrang ach go háir an cé cúg nóméid sin ar bhí nar rinne nula an clochta beag sin, you know, dúan de súla, tá si bhan an sin a chur a siúil a ríis donna páistí agus é a elam si féin a ríis. Rud eile náisiúil an gomach si go mata páisiúla orso, má tá aon fáisiúla réitina speisialta idicus san éonar hain. Agus fug si go mach comá don astrú idir gníomhiochtaí éagsúla sa seo marrang, you know, so mátá na páistí mu sprí na mátá si bh denmh rud mór, I don't know, spríal, ceol nó dausa, mátá si bh géirí rudí a cinál ciúnú síos agus rudí níos beaga agus séimhe aanamh nó fiú si bh boga ó clochta óháin a seacha am lón agus na si bh géirí na páiste so cruús síos fug si go má clochta nó go a thógáil a sin agus é a chur a bhaim. So yeah, sílam gur sin mé hain ar aon ó sin, oh yeah, agus cúpla nóta eile a bhreac mé an bhfuil agus cosúla crown, you know, like chur tú é go mór nu ar the fáistí, so yeah, an job an sin anúla gur míle agat. Gur míle, má tá ceiste duine ar bit a fáilte raibh ceisna nó is féidir le riamh fásta chur thugam? Yeah, má ceiste duine ar bith nó sibh sása leis an méid sin? Dus tá ceiste agus sa well, the couple of páistí san naíonra agus níl ní don go meach siad ábalta you know, na Gluaiseachtaí sin na dhéanú agus ní lista gom cad dhéanú tú leis na páistí sin. Ó na páistí atá bhí méid swingear seo an bhfuil bachana an bhfuil rinshhaid bachana an. Yeah, I mean, beidir seans go bhéiteach siad kind of na rudí ina seaasta dhéanach ní don go bhéiteach siad kind of, you know, an madú sínta nó aonmid mar sin íadú. Yeah, well, is féidir just an bhfuil chud is mó acu tá siad géirí bheith siad go braig seaasta. Yeah. So tá rinsh dóanna gur féidir leat seo athraí agus is féidir am coppla rud a chur frí tugad coppla Gluaiseach. So seachas a bheith iwar sí riú is féidir tosacht Staidiúir an crán, or not Staidiúir an crán, Staidiúir an slíú. Agus, so chur go me sé im a hasú, agus is féidir leat na láha síniú an airde, a thuirt le céile, bogiú tíomh go tíomh, cos le banana. So tá rinsh féidir chachtaí an le gachail a crú in éire agus féidir an coppla chean san nach na chur frí tugad mas míle. Á bhir sin éach, yeah. Yeah. Agus is sprála an nuair churann tú rud leis, like banana, tá muid cos le banana, agus sprála. Yeah, sílan go sin ag tastal really le áard na páistí all, you know, just an compráid sin a gcóí, banana, crown, a peirad eile, so yeah, is smart am smíanamh sin. But chur hí mé coppla rud frí tugad
ionach ar fád. Fiú mas mí má tú sásan is lean an sin a Roinnt lumsa is féad mí na ran fáte agus é nó eile atá agat nuala chuirrma se ra go thuid. Bhfuil éon ceist eile a gohann sin na cóide? Sása leis an méid sin. Gur míle maigah bhain mé se ansoltas. Bhí mé se ansoltas Tá mhacha go héin sam mé chun túsa chu leis nó ceap mé gur se sin th bhór so fair play nuala. Gur míle maigah. Agus sin déir leis na cearlann don blion seo chomá so gur míle amach with siúd as a hána gan nucht